bist König und Herr, wir gehören nur dir. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Ah, sing mit mir. Du bist König und Herr. Unser ganzes Leben gehört dir. Sing es nochmal mit Bedeutung. Du bist König und Herr. Wir gehören nur dir. Sing nochmal mit Bedeutung. Du bist König und Herr. Mein Leben gehört nur dir, Herr. Nochmal, du bist König und Herr. Du bist König und Herr. Wir gehören nur dir. Sing it nochmal, du bist König. Du bist König und Herr. Wir gehören nur dir. Das Lamm auf dem Thron, das Lamm auf dem Thron, beten wir an, die gebührt Ruhm und Ehre. Schau der Herr auf den Thron an und sag ihm nochmal, nur du allein gebührt die Ehre. Wir beten dich an, wir loben dich, Herr. Das Lamm auf dem Thron. Oh, nur dir. Nochmal das Lamm auf dem Thron. Wir lieben dich, oh Herr. Wir preisen dich, oh Herr. Wir loben das Lamm auf dem Thron. Wir danken dir, Papa. Wir beten nur dich an. Wir beten nur du gebührt. Nur du dir. Nur du. Wir beten dich. Wir loben. Dir gebührt die Lobe alle Tage. Wir preisen dich. Wir loben deinen Namen. Jetzt mal dir gebührt die Lobe in alle Tage. Das Lamm auf dem Thron, beten wir an, dir gebührt Ruhm und Ehre. Lass uns einfach, dir gebührt die Lob und Ehre alle Zeit. Beten wir an, die gebührt Ruhm und Ehre. Wiederhol einfach, dir gebührt Ruhm und Ehre. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Sag es mit Bedeutung. Die gebührt Ruhm und Ehre. Gib ihm einfach den Lob heute. Dir gebührt die Ehre. Die gebührt Ruhm und Ehre. Niemand ist dir gleich, Herr. Die gebührt Kamashata ya braseke. Yemasa. Dir gebührt die Ehre. Shama sokora basekete. Shemare brasaka. Dir gebührt Emashekata ya brasa. Yemasa. Dir gebührt und Ehre. Shataya. Moshekata la brasekete. Das Lamm auf dem Thron, beten wir
last time. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Jetzt darfst du den Herrn erheben mit deiner Stimme. Halleluja. Sag dem Herrn, was du von ihm hältst. Halleluja. Kema shanta ya broseketeka. Herr, dir gebührt Masata unsere ye Lob. broseketakataya. Wollen wir es noch einmal Shere singen? Kama Dir gebührt Ruhm und Ehre alle Zeit. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Alle Dir Zeit. Dir gebührt Ruhm und Ehre alle Dir gebührt die Zeit. Ehre. Dir gebührt unsere Ruhm. Dir gebührt die Ehre, Herr. Dir gebührt unsere Leben. Dir gebührt unsere Anbetung. Dir gebührt unsere Lobpreis. Dir gebührt alles, Herr. Dir gebührt diese Kapazität. Alles, was wir sehen. Alles, was wir tun. Alles, was wir erfahren. Dir gebührt alles. Alle Zeit. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Singt es mit deinem Herz. Alle Zeit. Singt es mit Dir deinem gebührt Herz. Ruhm Schrei und zu deinem Gott. Alle Sing mit Zeit. deinem Herz. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Alle Zeit. Dir gebührt Ruhm und Ehre. Alle Zeit. Herr, Seigneur, dir gebührt unsere Leben. oui, nos vies t'appartiennent, Jésus-Christ. Dir gebührt dieser Gottesdienst. Oui, ce culte, c'est pour toi, Jésus-Christ. Dir gebührt, oh Herr, unsere Predigt. Jésus, tu mérites même cette prédication. Dir gebührt unsere Lobpreis, unsere Anbetung. Seigneur, à toi, notre prédication, notre adoration et louange. Herr, Seigneur, wenn unsere Leben dir gebühren, si nos vies, Père éternel, sont à toi, dann herrsch in unsere Leben. alors toi, règne dans nos vies. Heute früh, Herr, Aujourd'hui, ce matin, herrsch in Jésus-Christ, dem Leben von jeder Person. règne dans la vie de chaque personne. Herrsch da, wo die Finsternis bis jetzt geherrscht haben. Règne là où les ténèbres ont régné jusqu'ici. Herrsch da, wo die Krankheit bis jetzt geherrscht hat. Règne là où la maladie a eu à dominer jusqu'ici. Herrsch da, wo die Sünde bis jetzt geherrscht hat. Règne là où le péché a eu à dominer jusqu'ici. Herrsch, Herr, Seigneur, règne. während dieser Predigt Pendant cette prédication, wollen wir deine Herrschaft erleben. nous voulons, Père éternel, voir ton règne. Heiliger Geist Gottes, Esprit de Dieu, berührt uns alle. touche-nous tous. Sei wirklich gegenwärtig in unserer Mitte. Sois présent au milieu de nous. Mehr als den Odem, Ou plus encore même que la vie, que le mehr als souffle de das vie. Boden, wo wir stehen, Sois même encore plus présent que le sol sur lequel nous nous tenons. mehr als die Menschen um uns herum. Encore plus présent que les hommes qui nous entourent. Wir heben dich, Nous te levons. wir preisen dich Nous te louons in mächtigen Namen dans le nom de Jesus. Jésus-Christ, dans le nom Amen. puissant de Jésus. Amen. Amen. Schenk Amen. dem Herrn Applaus. Applaudissons pour le Seigneur. Halleluja. Alléluia. Amen. Halleluja. Alléluia. Genau. Sind wir froh, in der Gegenwart Gottes zu sein. Est-ce que nous nous réjouissons d'être dans la présence de Dieu? Der Herr segnet euch für eure Dasein. Que le Seigneur vous bénisse pour votre présence. Amen. Amen. Geliebte des Herrn, wir wollen heute über ein neues Thema reden. Bien-aimés dans le Seigneur, nous voulons parler sur un nouveau thème aujourd'hui. Alles aufgeben, Jesus nachzufolgen. Wow. Tout quitter pour suivre Jésus. Alles aufgeben,
tout quitter Jesus nachzufolgen. pour suivre Jésus. Heute hast du deine Wohnung verlassen, Jesus hier in diesem Ort nachzufolgen. Aujourd'hui, tu as quitté ta maison pour venir suivre Jésus ici. Heute hast du die Komfort, dein Bett, deine Decke aufgegeben, Jesus an diesem Ort nachzufolgen. Aujourd'hui, tu as abandonné le confort de ta maison, de ton lit, de ta couverture pour venir ici la louer le Seigneur. Aber wir glauben, Jesus, ist es würdig, dass wir noch mehr für ihn tun. Mais nous croyons qu'il est digne, merci, qu'il est digne qu'on fasse même encore plus pour lui. Amen. Amen. Wir werden dafür in Matthäus Kapitel 19 lesen, Nous allons lire dans le livre de Matthieu au chapitre 19, Vers 16 zu 22. le verset 16 jusqu'au verset 22. Je lis dans Matthieu chapitre 19, versets 16 à 22. Sie liest jetzt auf Französisch und ich dann später auf Deutsch. Genau. Et voici un homme s'approcha et dit à Jésus, Maître, que dois-je faire de bon pour avoir la vie éternelle? Il lui répondit, pourquoi m'interroges-tu sur ce qui est bon? Un seul est bon. Si tu veux entrer dans la vie, observe les commandements. Lesquels, lui dit-il? Et Jésus répondit, tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne diras point de faux témoignages. Honore ton père et ta mère, et tu aimeras ton prochain comme toi-même. Le jeune homme lui dit, j'ai observé toutes ces choses, que me manque-t-il encore? Jésus lui dit, si tu veux être parfait, va, vends ce que tu possèdes, donne-le aux pauvres et tu auras un trésor dans le ciel. Puis, viens et suis-moi. Après avoir entendu ces paroles, le jeune homme s'en alla tout triste, car il avait de grands biens. Amen. Zur Erinnerung, ich lese in Matthäus 19 ab Vers 16, da steht geschrieben, und siehe, einer trat herbei und sprach zu ihm, Lehrer, was soll ich Gutes tun, damit ich ewiges Leben habe? Er aber sprach zu ihm, was fragst du mich über das Gute? Einer ist der Gute. Wenn du aber ins Leben hineinkommen willst, so halte die Gebote. Er spricht zu ihm, welche? Jesus aber sprach, diese, du sollst nicht töten, du sollst nicht Ehe brechen, du sollst nicht stehlen, du sollst nicht falsches Zeugnis geben, ehre den Vater und die Mutter, und du sollst deinen Nächsten lieben, wie dich selbst. Der junge Mann spricht zu ihm, alles dies habe ich befolgt. Was fehlt mir noch? Jesus sprach zu ihm, wenn du vollkommen sein willst, so geh hin, verkaufe deine Habe und gib dein Erlös, und gib den Armen. Und du wirst einen Schatz in den Himmel haben. Und komm, folge mir nach. Amen. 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 Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, alors que Jésus était en Judée, Jesus war in Judäa alors qu'il avait béni les petits-enfants, und hatte diese kleinen Kinder gesegnet. alors qu'il avait fait de grandes choses, Und hatte noch viel mehr getan, große Jésus Sachen. se trouva confronté à un jeune homme. Und dann trat ein Jünger vor Jesus Et cet homme lui dit, und dieser Mann sagte ihm, Seigneur, Herr, moi, ich je veux savoir ce que je dois faire pour avoir la vie éternelle. möchte wissen, was ich tun soll, um ewiges Leben zu Cet homme bekommen. était soucieux de son salut. Dieser Mann hatte sich Gedanken darüber gemacht, über Il seine savait Errettung. qu'il avait en face de lui Jésus qui sauve. Wusste, vor ihm steht jetzt Jesus, der rettet. Et il ne voulait pas manquer l'opportunité de savoir quelle est la chose à faire pour être sauvé véritablement. Und wollte nicht diese Chance nicht ergreifen, zu wissen, wie zur Errettung kommt. Est-ce que tu t'es déjà posé la question? Hast du dir schon mal diese Frage gestellt? Toi qui nous écoutes en ligne ou qui es ici, Du hier im Saal oder online, qu'est-ce que je dois faire pour être sauvé? was soll ich machen, um Errettung D'où zu vient le bekommen? salut véritable? Woher kommt diese Errettung, Adene? Qu'est-ce qu'il faut que je dise pour être sauvé? Was soll ich sagen, um errettet zu werden? Cet homme, Dieser Mann, il est venu vers Jésus kam zu Jesus, parce qu'il avait soif de salut. denn hatte diese Durst nach Et je Errettung. veux te dire, Und ich möchte dir sagen, peu importe ta soif ce matin, egal wie viel deine Durst ist heute si tu Morgen, te rapproches de Jésus, wenn du Jesus näher kommst, tu auras la solution. du wirst diese Lösung Jésus finden.
Jesus, Il est celui qui peut nous montrer le chemin pour le salut. ist derjenige, der uns den Weg zeigt zur Errettung. Parce qu'il est lui-même le salut. Denn ist selber die Errettung. Quand il dit, Als sagte, personne ne vient au Père s'il ne passe par moi. niemand kommt zum Vater, er geht durch mich. Amen. Amen. Mais ça ne s'arrêtait pas là. Aber das hörte da nicht auf. Jésus a dit à cet homme, Jesus sagte zu diesem Mann, respecte les commandements. ja, du sollst die Gebote halten. Et l'homme lui a dit, Und der Mann je sagte, le fais déjà. das tue ich Bien-aimé eigentlich du schon. Seigneur, Geliebte des Herrn, tu le fais déjà. du magst das doch Depuis schon. que tu as rencontré Jésus, Seitdem du Jesus begegnet bist, depuis que tu as donné ta vie à Christ, seitdem du ihm dein Leben tu gegeben hast, respectes les du commandements. hältst die Gebote, Tu ne mens plus. du lügst nicht Tu mehr, ne voles plus. du stiehlst Tu nicht ne mehr, dérobles plus. du stiehlst nicht mehr Tu ne commets plus l'adultère. und du bist nicht mehr in sexual unmoralisch, du führst kein sexual unmoralisches Tu Leben mehr. honores ton père et ta Und mère. du ehrst deinen Vater und deine Mutter. Oui, tu fais toutes ces Ja, du choses. magst das alles, Mais aber il y avait encore une autre chose qu'il devait faire. es gibt noch eine weitere Sache, die er tun musste. Quand nous voulons tout quitter pour suivre Jésus, Wenn wir alles aufgeben wollen, um Jesus il nachzufolgen, y a deux étapes importantes. dann gibt es zwei Schritte, La première wichtige étape, Schritte. Der c'est erste le- Schritt, ja, la sorry. première étape, Der erste Schritt, c'est le renoncement général. dass dieses Mann alles aufgibt. C'est l'abandon de ces choses que tout le monde est appelé à faire. Das ist das Aufgeben von allem, was alle irgendwie dazu berufen sind zu tun. Respecter les commandements, Die Gebote c'est ce halten, que nous sommes tous appelés à faire. das ist das, was wir alle tun Mais sollen. après cela, Aber danach il y a une deuxième étape. gibt es einen zweiten Schritt. Et cette étape, c'est l'étape du renoncement individuel. Und der zweite Schritt ist der Schritt des Aufgebens, aber des persönlichen Aufgebens. C'est cette Genau. étape où Dieu rencontre Abraham et il lui dit, quitte ton père, quitte ta patrie et suis-moi. Où est-ce que c'est écrit dans la loi? Das ist der Schritt, bei dem Gott Abraham begegnet und sagt ihm, ja, verlass deine Familie, verlass deine Nation und folge mir nach. C'est cette étape où Dieu Wo steht es rencontre... geschrieben im Wort, in Amen. dem Gebot? Ja. Amen. Amen. C'est cette étape où Dieu rencontre Jérémie et lui dit, dans ce pays, tu ne prendras ni épouse, tu n'auras pas d'enfants parce qu'ils mourront. Mais est-ce que c'est vraiment nécessaire pour ma marche chrétienne? Das ist der Schritt, bei dem Gott zu Jeremia sagt, in dieser Nation wirst du keine Frau zu deiner Frau machen, sondern wenn du das tust, dann werden deine Kinder alle sterben. Aber wo steht das geschrieben im Gebot? C'est cette étape où Jésus fait apparaître un ange devant Marie et lui dit, toi, tu vas tomber enceinte, mais avant le mariage. Et ma gloire sera pour toi aux yeux des hommes comme un sujet de honte. Mais pourquoi est-ce que tu fais ça, Jésus? Das ist der Schritt, bei dem Jesus zu Maria sagt, also Jesus einen Engel zu Maria schickt und der Engel sagt ihr, du wirst ein Kind tragen, bevor du in die Ehe trittst. Und dieses Kind wird für dich wie eine Schande darstellen vor Augen von Menschen. Und meine Ehre wird im Augen von Menschen wie eine Schande. Und meine Ehre wird zum Augen von den Menschen wie eine Schande sein. Amen. Amen. Parce qu'en réalité, Denn in der Realität, pourquoi est-ce que cet homme doit abandonner tous ses biens? warum musste dieser Mann eigentlich das alles aufgeben? Quelle est la partie de la loi qui dit qu'il faut tout abandonner pour suivre Jésus? Wo steht es im Gebot, dass man alles verlassen soll, um Jesus nachzugehen? Et si nous regardons bien, ce n'est qu'à cet homme-là que Jésus a demandé cela. Und wenn wir genauer schauen, dann sehen wir, dass nur dieser Mann hatte dieses Gebot von dem Et Herrn bien bekommen. aimé du Seigneur, il ne s'agit pas du fait que être riche est incompatible avec le fait d'être chrétien. Denn Geliebte, es heißt nicht, dass reich sein heißt nicht, dass man auch Christ sein kann. Mais il Gleichzeitig. s'agit du fait que Dieu, à chacun d'entre nous, demandera de renoncer à des choses qui, toi, te sont chères. Mais pour moi, ça ne me dit pas grand-chose. Sondern es geht darum, dass Gott dich fragt, Sachen aufzugeben, die für dich wichtig sind, aber mir keine Bedeutung darstellen. Jairus, le collecteur d'impôts, n'a pas attendu que Jésus lui dise « donne l'argent ». Non, de lui-même, il a dit « moi, là où j'ai escroqué, je vais donner ». Pour lui, l'argent, ce n'était pas vraiment quelque chose de tellement délicat. Zachée, pardon, Okay. merci. Zacharias hatte nicht darauf gewartet, dass Jesus ihm sagt, er soll dieses Geld weitergeben, sondern er hat es von sich selbst gemacht.
Genau, parce que l'argent pour lui, ce n'était pas une chose tellement importante. Denn für ihn war dieses Geld nicht so wichtig. Mais Jésus, Aber Jesus, qui connaissait le cœur de cet homme, kannte das Herz von diesem Mann. il a regardé, Schaute ihn il a dit, toi, und sagte, c'est du, l'argent qui te tient es ist encore. das Geld, was dich noch festhält. S'il y a encore une idole dans ton cœur, c'est l'argent. Wenn es noch irgendeinen Götzen gibt in deinem Leben, dann ist das Tu Geld. n'as pas de problème, tu honores ton père. Du hast kein Problem, du ehrst schon deinen Vater. Tu n'as pas de problème, tu payes ta dîme. Ja, du zahlst auch deine Zenten. Tu n'as pas de problème, tu obéis à la loi de Dieu. Ja, die Gebote hältst du. Mais donner tout ce que tu as Aber das alles zu geben, was du hast, aux pauvres zu den Armen, pour suivre Jésus, Jesus nachzugehen, c'est là où l'idole se lève et dit, ce n'est pas comme ça. das ist da, wo der Götzen jetzt aufsteht und sagt, nein, so geht es doch Mais nicht. bien-aimés du Seigneur, Aber Geliebte des si Herrn, nous voulons tout quitter pour suivre Jésus, wenn wir alles aufgeben wollen, um Jesus nachzugehen, chacun d'entre nous jeder von uns arrivera à ce point où Jésus te demandera de renoncer à certaines choses. wird zu dem Punkt kommen, wo Jesus dich danach fragen wird, einige Sachen Et aufzugeben. lorsque nous arrivons à ce point, nous devons comprendre une chose. Und wenn wir zu diesem Punkt kommen, dann sollten wir eines verstehen. Cela signifie que nous avons réellement une relation personnelle avec Dieu. Es bedeutet, wir haben wirklich eine intime Beziehung mit Jesus. Parce que n'importe qui peut prendre la Bible, la lire et commencer à y obéir. Denn jeder kann die Bibel nehmen und einfach sich daran halten. Mais celui à qui le Seigneur vient parler individuellement, Aber derjenige, zu dem der Herr spricht persönlich, c'est celui qui a une relation avec Dieu. das ist der, der eine Beziehung mit Gott C'est hat. celui qui est capable d'écouter la voix de Das Dieu. ist derjenige, der in der Lage ist, Gott zu hören. Et c'est celui qui définitivement veut entrer dans une nouvelle dimension avec Dieu. Das ist derjenige, der auf jeden Fall in eine neue Dimension hineintreten soll mit Gott. Écoutons, les disciples, Die Jünger, lorsqu'ils rencontrent Jésus, als sie Jesus begegnen sind, leur vie est totalement transformée. ihr Leben wurde komplett verändert. Ces jeunes hommes qui avaient prévu de se marier Dieser se retrouvent à mener une vie de célibat pour suivre Jésus. das Leben zu führen, um Jesus nachzugehen. Pierre, qui était un époux pour sa femme, Petrus war ja der Mann von seiner Frau, der mais hatte de eine temps Frau, à autre, il se retrouve à voyager ici et là à cause de Jésus. aber ab und zu mal ist er rumgereist wegen Jesus. Si nous voulons tout quitter pour suivre Jésus, Wenn wir alles aufgeben wollen, Jesus nous devons nachzugehen, renoncer à nous-mêmes. dann sollten wir uns selber Nous aufgeben. devons accepter d'échouer à nos propres plans. Wir sollen akzeptieren, dass unsere Pläne jetzt nicht mehr zählen, Afin de réussir dans le plan de Dieu. damit wir in den Plänen Gottes Erfolg haben Nous können. devons accepter d'être une honte aux yeux de nos parents, parfois même aux yeux de ce monde. Wir sollten aufhören zu denken, wir wären eine Schande für die Menschen auf dieser Welt Mais être la gloire de Dieu sur terre. und dafür aber die Ehre Gottes tragen auf Parce que Erden. bien-aimés du Seigneur, Wenn Geliebte des je ne Herrn, pense pas que les parents de Jean ou alors de Pierre n'attendaient pas qu'ils puissent être là pour eux tout le temps, ou faire des enfants, ou même continuer dans le métier qu'ils faisaient. ich glaube nicht, dass die Eltern von Petrus oder von Johannes nicht darauf gewartet haben, dass deren Kinder für sich dastehen, wenn sie vielleicht älter werden oder so. N'imagine pas que les parents de Matthieu ont sauté de joie quand il est venu leur dire j'ai quitté mon travail aujourd'hui, je suis Jésus. Qui est ce Jésus? Ich glaube nicht, dass die Eltern von Matthäus sich darüber so sehr gefreut haben, als Matthäus gekommen ist und gesagt hat, ja, ich folge jetzt Jesus nach. Aber wer ist dieser Jesus? Une Marie qui se préserve, qui attend le mariage pour entrer dedans, glorifié, honoré. Mais avant le mariage, tu enseignes, ça se voit. On commence à parler de toi. Comment vas-tu te justifier? C'est Jésus. Und Maria, die alles machte, um einfach Jungfrau zu bleiben, bis sie in die Ehe kommt. Aber irgendwann mal sieht man einfach, wie der Bauch anfängt zu wachsen. Und dann denkt man sich, ja, was ist das denn? Aber das ist zur Ehre Jesus. Est-ce que nous sommes prêts Sind wir bereit, à ressembler aux yeux des hommes? À ressembler aux yeux des hommes? also so in den Augen von Leuten zu À sein, von des Menschen? insensés? Ach so, sind wir bereit dazu, einfach wie verrückte Leute dazustehen vor Menschen? Ja? Mais afin de glorifier le Seigneur. Aber zur Ehre Gottes. Quelle est cette chose Was ist diese eine Sache, que tu n'es pas encore prête à abandonner à cause de Jésus? die du noch nicht aufgeben willst für Cette Jesus? place à l'université pour laquelle tu as tellement travaillé.
der Platz da an der Uni, wofür du so viel gearbeitet hast. Cette promotion pour laquelle tu t'es tellement donné. Ja, diese Promotion, wofür du so hart gearbeitet hast. Cette relation dans laquelle tu as tellement investi. Diese Beziehung, in die du so viel hineingesteckt hast. Mais il y a une chose Aber es gibt eine Sache, que cet homme n'a pas su. die dieser Mann nicht wusste. Et que nous apprenons quelques versets plus loin. Aber wir lernen davon ein paar Verse darunter. Parce que après cela, Denn danach, Pierre ayant entendu ce qui s'était passé, Petrus hatte das gehört. il est venu dire à Jésus que, mais mon frère, Und sagte zu Jesus, aber Bruder, nous on a tout abandonné wir haben alles verlassen, pour te suivre. um dir nachzugehen. Qu'est-ce qui va se passer avec nous? Was wird dort aus uns? Et Jésus lui dit, Und Jesus sagt, et ça nous le lisons rapidement, und das lesen wir mal schnell, dans le verset 28, in Vers 28. Jésus leur répondit, Jesus aber sprach zu je ihnen, vous le dis en vérité, wahrlich sage ich euch, quand le Fils de l'homme au renouvellement de toutes choses sera assis sur le trône de sa gloire, okay. Die ihr mir nachgefolgt seid, auch ihr werdet in der Wiedergeburt, wenn der Sohn des Menschen auf seinem Thron der Herrlichkeit sitzen wird. vous serez de même assis sur 12 trônes et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Auf 12 Thronen sitzen und die 12 Stämme Israels richten. Et quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères, ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra le centuple et héritera de la vie éternelle. Amen. Und ein jeder, der Häuser oder Brüder oder Schwestern oder Vater oder Mutter oder Kinder oder Äcker um meines Namens willen verlassen hat, wird 100-fach empfangen und ewiges Leben erben. Amen. Amen. Tout ce que nous abandonnons pour Jésus, Alles, was wir verlassen für il est Jesus. non seulement capable de nous redonner cela sur cette terre, Er ist nicht nur in der Lage, uns das wiederzugeben hier auf der mais il Erde, est également capable de nous apporter une bénédiction pour cela dans l'éternité. sondern es kann auch zu Segen werden in der Ewigkeit. Rien de ce que Dieu te demande, il ne peut te le donner. Nichts davon, was Gott von dir verlangt, kann er dir nicht Il zurückgeben. n'y a rien de ce que Dieu te dit, donne-moi, qu'il ne peut te redonner au centuple. Nichts von dem, was Gott dir sagt, jetzt gib mir das hier, kann er dir nicht zurückgeben, 100-fach sogar. Marie a mis à jeu son honneur lorsqu'elle a accepté de porter Christ en elle. Mais jusqu'aujourd'hui, nous la louons. Elle a été honorée, pas seulement dans son siècle, mais dans les siècles à venir. Et elle sera honorée Amen. même dans l'éternité. Maria hatte ihr Image sozusagen aufgegeben, um diese Schande zu werden. Aber bis heute ehren wir diese Maria und auch in der Ewigkeit werden wir sie dafür ehren, was sie getan hat. Amen. Amen. Les disciples ont tout abandonné pour suivre Jésus. Die Jünger haben alles aufgegeben, um Jesus nachzugeben. Mais jusqu'aujourd'hui, nous voici, nous parlons d'eux. Aber bis heute reden wir über sie. Et Jésus leur a dit, ils seront assis aussi sur des trônes. Und Jesus sagte ihnen, sie werden auch auf Thronen sitzen. Pas pour un jour, Nein, nicht nur für einen pas Tag, pour 2 jours, nicht nur für 2 pas pour Tage, 3 ans, nicht nur für 3 mais pour Jahre, l'éternité. sondern für die Ewigkeit. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn. lorsque tu vas devoir peser, Wenn du dann irgendwie wegen wirst, est-ce que j'abandonne cela pour Jésus? soll ich es aufgeben für Jesus? Ou est-ce que je ne le fais pas? Oder soll ich es nicht tun? Souviens-toi, Erinnere dich daran, dass Gott est non seulement capable de te redonner la chose sur la terre, nicht nur in der Lage ist, dir das zurückzugeben auf der Erde, mais qu'il est capable de te glorifier dans l'éternité. sondern er kann dich auch verehren in der Ewigkeit. Jésus avait compris cela. Jesus hatte das verstanden. Lorsque le diable vient le tenter après les 40 jours de jeûne, Als der Teufel gekommen ist, um ihn zu versuchen, mit dem 40-tägigen Fasten, le diable lui dit, da sagte ihm der je te Teufel, donne tous ces royaumes. ich gebe dir all diese Toute la gloire, Königreiche, tout ça c'est pour toi. all diese Ehre, das ist alles dir. Tout ce que tu dois faire, Und alles, was du dafür tun sollst, fléchis les genoux et adore-moi. ja, geh einfach auf deine Knie von mir und bete mich an. Et Jésus dit, Und Jesus sagte, moi je n'ai encore que 3 ans à vivre sur cette oh, terre. ich habe nur noch 3 Jahre hier auf dieser Erde.
Donc c'est seulement la gloire pendant 3 ans. Also das ist nur die Ehre für 3 Jahre. Et après c'est l'enfer qui m'attend. Und danach ist es die Hölle. Mais die si auf mich je wartet. résiste, Aber wenn ich c'est la widerstehe, gloire dans dann ist es l'éternité. die Ehre in der Ewigkeit. Écoute, Hör zu. abandonne cette chose le temps de ta vie sur cette terre. Gib diese Sache auf in deiner Zeit auf Et der Erde. reçois la couronne éternelle. Ja, und bekomme die Oui. Krone, die Ah, Dieu te dit ewige non, ma soeur, mon frère, tu vas rester célibataire comme les gens là, tu vas me suivre comme ça. Ce n'est pas grave, jette ton célibat sur la terre, au ciel là, ça sera autre chose. Gott sagte, ja, bleib ledig hier, mein Bruder oder meine Schwester. Du wirst mir so nachfolgen. Und in der Ewigkeit wird diese Ledigkeit einfach zur Ehre. Jésus te dit, oui, je sais, tu as toujours voulu être quelqu'un qui a une carrière professionnelle, mais fais carrière pour mon royaume. Accepte, au ciel, tu auras une couronne éternelle. Jesus sagt dir, ja, ich weiß, du wolltest immer eine Karriere machen hier auf der Erde, aber mach Karriere hier in meinem Königreich. Und in dem Himmel wirst du zu dieser Karriere eine Ehre bekommen. Jésus te dit, donne tout ce que tu as. Jesus sagt, gib alles, was du hast. Au ciel, mon frère, ma soeur, Im Himmel, mein Bruder, il n'y meine aura pas Schwester. de changement de verrou comme ça se passe souvent à cause de la Halleluja. Es wird keine Währung da verändert werden. Ja, keine Währungswechsel Ce geben. que Dieu te donnera au ciel, Das, was Gott dir geben le wird, voleur ne im te Himmel, volera pas ça. es wird keinen Sieg geben, um La das dir crise zu économique ne nehmen. va pas faire perdre la valeur à tes finances. Keine wirtschaftliche Krise wird kommen. La rouille ne va pas toucher cela, Es wird keine Rost mehr geben. mais ça sera pour l'éternité. Aber das wird für die Ewigkeit sein. En tant qu'enfant de Dieu, Als Kinder Gottes nous sommes appelés à tout quitter pour suivre sind Jésus. wir dazu berufen, alles zu verlassen, um Jesus Nous nachzugehen. sommes premièrement appelés à quitter ce que la Bible nous enseigne que nous devons abandonner, renoncer à ces choses. Erstmal sollen wir das aufgeben, was die Bibel uns lehrt, dass wir aufgeben sollen. Et deuxièmement, nous sommes appelés à renoncer aux choses que Dieu nous demande individuellement. Und zweitens sollten wir das aufgeben, was der Herr persönlich uns anspricht. Et pour celui qui fait cela, mes frères, Und für denjenigen, der das tut, et pour celles qui seront prêtes à accepter cette croix, mes sœurs, für diejenigen, die das akzeptieren werden, meine Schwester, il y a une récompense qui n'a pas de prix. es gibt eine Belohnung, die einfach keinen Preis hat. À chaque fois que Dieu te demandera de renoncer à quelque chose, Jedes Mal, dass der Herr dich fragt, irgendetwas aufzugeben, à chaque fois que le ciel te dira dépose cette chose sur l'autel de ma gloire, jedes Mal, dass der Himmel dir sagen wird, dass du diese Sache auf den Altar der Ehre geben sollst, souviens-toi que la gloire que Dieu a prévue pour toi est éternelle erinnere dich, dass die Ehre, die da folgt, ewiglich ist. et que Dieu est capable Und dass der Herr fähig de ist, te redonner même cette chose que tu lui dir donnes. diese Sache zurückzugeben, die du ihm gegeben La hast. Bible nous dit Die Bibel sagt uns, que lorsque Jésus a entendu cela, als Jesus das hörte, il a dit sagte à ses disciples, zu seinen Jüngern, le salut est impossible pour les hommes, die Errettung ist dem Menschen unmöglich, mais c'est possible pour Dieu. aber das ist Gott möglich. Peut-être il y a des choses que Dieu te demande, tu veux faire, mais tu n'y arrives pas. Es gibt vielleicht Sachen, die Gott fragt, dass du tun sollst, aber du hast diese Fähigkeit dazu nicht. Oui, l'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. Ja, der Geist ist willig, aber das Fleisch ist einfach schwach. Dans ce genre de situation, mon frère, ma soeur, In solchen Situationen, meine Brüder, il y a une prière que nous pouvons faire. es gibt ein Gebet, was wir machen. C'est la prière de Jésus à Golgotha. Das ist das Gebet von Jesus am Golgatha. Lorsqu'il a dit à Dieu, non pas ma volonté, mais la tienne. Als sagte, Herr, nicht mein Wille soll geschehen, sondern dein. Là où tu n'y arrives pas, Da, wo du nicht schaffst, ne sois pas hypocrite devant ton Dieu, mach nichts vor Gott vor, mais sois sincère. sondern sei ehrlich. Dis Seigneur, Sag, Herr, je le veux, ich will es, mais je n'y arrive pas. aber ich schaffe das nicht. Toutefois, Aber non pas ma volonté, nicht mein Wille, mais la tienne. sondern dein Wille Et soll comme pour geschehen. Jésus, Und genauso wie le Jesus, Seigneur te donnera la force nécessaire pour quitter ce que tu dois quitter. der Herr wird dir die Kraft dafür geben, dass du das aufgeben kannst, was du aufgeben Le sollst. Seigneur te donnera la force pour renoncer à ces choses auxquelles tu dois renoncer. Der Herr wird dir die Kraft dafür geben, dass du das aufgibst, was du aufgeben solltest. Et alors que la croix ne durera que quelques instants, Aber das
das Kreuz dauert nur einige Momente. La gloire sera éternelle Die après Ehre cela. wird aber ewiglich sein. Alléluia. Amen. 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 Lève-toi, bien-aimé du Seigneur. Lass là uns où bitte tu es. aufstehen. Steh auf, da wo du bist. Nous devons être prêts à tout quitter pour suivre Jésus. Wir sollen bereit sein, alles aufzugeben und Jesus nachzugehen. Quitter notre honneur, quitter notre réputation, Unser Image verlassen, unsere Ehre verlassen, renoncer à nos plans, renoncer à nos projets, unsere Pläne aufgeben, unsere Projekte aber auch accepter même d'être une déception pour le monde. akzeptieren, dass wir vielleicht eine Schande sind für diese Welt, Mais tout cela à la gloire de Dieu. aber das alles zur Ehre Gottes. Ouvre ta bouche Öffne deinen Mund et dis à Dieu, und sag Gott, Seigneur, ce matin, Herr, heute Morgen, je renonce à tout pour te suivre. ich gebe alles auf, um dir nachzugehen. Prie particulièrement pour cette chose. Toi-même, tu sais, dans ton cœur, tu as du mal à relâcher cela. Bitte für diese eine Sache, du weißt es selber, es ist dir schwer, das aufzugeben. Prie pour cette chose que le Seigneur te demande d'abandonner depuis, mais c'est difficile. Bitte für diese Sache, die der Herr dich danach fragt, die ganze Zeit zu verlassen, aber das ist schwierig. Ouvre ta bouche et prie. Öffne deinen Mund und bete. Hey, ich danke dir. Ich danke dir, dass kein Mensch auf dieser Welt etwas verlassen muss, oh Herr, dir nachzufolgen und am Ende enttäuscht sein wird, oh Herr. Vater, solange dass wir Sachen deinetwegen tun, oh Herr, am Ende werden wir wirklich verstehen, oh Herr. Wenn es nicht auf die Erde ist, oh Herr, dann wird es im Himmel sein. Vater, ich öffne meinen Mund und ich sage dir, oh Herr, ich gebe dir alles. Ich gebe alles auf deine Ehre. Ich gebe alles auf, oh Herr, dir gefällig zu sein. Vater, ich gebe meine Pläne auf, oh Herr. Vater, dieses und jenes wollte ich haben. Vater, schon mit diesem Alter dachte ich mir, dass ich dieses und jenes schon haben sollte und musste. Aber deinetwegen, Herr, deinetwegen bin ich bereit, Herr, alles zu verlassen. Menschen zu enttäuschen, oh Herr, nur damit du verherrlicht bist in meinem Leben. Wenn ich wie die Jünger, oh Herr, dir folgen sollte allein, dann bin ich bereit, es zu tun. Herr, wenn ich mein ganzes Geld aufgeben sollte, dir zu folgen, dann bin ich bereit, es zu tun. Herr, wenn ich meine Arbeitsstelle aufgeben sollte, dir zu folgen, dann bin ich bereit, es zu tun. Wenn ich eine Beziehung aufgeben sollte, dir zu folgen, dann bin ich bereit. Ich gebe alles auf. Ich gebe alles auf. Ich gebe mich ganz hin. Ich gebe, oh Herr, alles auf. Meine Pläne, Jesus. Meine Projekte. Meine Wünsche. Ich gebe alles auf. Ich gebe alles auf. Ich gebe alles auf. Je te donne tout. Ich gebe alles auf. Ich gebe alles auf, Herr. Mein Hund, mein Studio. Ich gebe alles auf. Ich gebe alles auf, oh Herr. Ich gebe alles auf. Öffne deinen Mund. Tu vas juste confesser cette parole. Du wirst Folgendes einfach sagen. J'abandonne tout pour te suivre. Ich gebe alles auf, dir nachzugehen. Peut-être aujourd'hui tu n'as encore rien. Vielleicht hast du heute noch nichts, Mais demain tu auras des choses que tu devras abandonner. aber morgen wirst du Sachen haben, die du aufgeben müsst. Ouvre ta bouche Öffne deinen Mund et dis Seigneur, und sag, Herr, aujourd'hui, heute, du plus profond de mon cœur, aufs tiefsten Herzen, même dans la douleur, auch in der Schmerz, je te dis j'abandonne tout pour te ich suivre. sage dir, ich gebe alles, dir nachzugehen. Ouvre ta bouche et prie dans le Öffne nom deinen de Mund Jésus. und bete im Namen Jesus. Seigneur Jésus, nous abandonnons tout ce matin. Nous venons abandonner, Seigneur, la gloire de ce monde. Nous venons abandonner les acclamations de ce monde pour te suivre. Nous abandonnons, Seigneur Dieu, les félicitations des hommes, Yahweh. Nous abandonnons, Seigneur, le succès de ce monde pour te suivre. S'il fallait que nous allions dans le désert
suivre. Nous abandonnons tout pour te suivre. Nous abandonnons tout pour te suivre. Nous abandonnons tout pour te suivre. Au nom puissant de Jésus. Amen. Namen Jesus. Halleluja. Qu'est-ce qui te retient encore? Was hält dich noch fest? Tu as encore quelque chose que tu vois dans ton cœur, Du hast noch da irgendetwas in deinem Herzen. que tu considères plus important que le Seigneur. Etwas, was du für wichtiger hältst als der Herr. Tu as encore quelque chose qui te retient. Es gibt noch diese eine Sache, die dich festhält. Cet homme, Dieser Mann, il a dit qu'il obéissait ses parents. er sagte, er hat seine Eltern schon Il Ehre obéissait au gegeben. commandement. Die Gebote hat er gehalten. En quelque sorte, il ne se reprochait pas de quelque chose. Um zusammenzufassen, sagte er habe schon alles getan. Mais quand le Seigneur lui a dit, Aber als der Herr ihm gesagt hat, vends tout ce que tu as et donne aux pauvres, verkaufe all deine Habe und gebe es den Armen, il n'a pas répondu à Jésus. der hat dem Herrn nicht mehr geantwortet. Il a seulement pris la route pour partir. Er hat nur den Weg dann eingeschlagen. Tu as quelque chose que tu considères plus important. Du hast etwas, was du für wichtiger hältst. Oh, Jésus te réserve ce qui est plus précieux que ce que tu vois. Aber Jesus hält für dich noch etwas Wertvolles als das, was Voici du une siehst. opportunité pour toi. Und das ist jetzt die Gelegenheit für dich. Le Seigneur veut que tu renonces à cela. Der Herr möchte, dass du das aufgibst. Le Seigneur veut que tu renonces à cela. Der Herr möchte, dass du das aufgibst. Afin que tu puisses avoir la place dans son royaume. Damit du diesen Platz hast in seinem Afin que tu Königreich. puisses être un instrument qui va utiliser pour ça. Damit du zu einem Instrument wird, das er verwenden wird in deinem La Leben. servante de l'Éternel a dit quelque chose de très profond. Die Dienerin des Herrn hat etwas sehr Tiefsinniges gesagt. La croix n'est que pour un temps. Das Kreuz ist nur für einige Zeit. Mais la gloire éternelle va durer pour toujours. Aber die Ehre wird für die Ewigkeit bleiben. Es-tu prêt Bist du bereit, à renoncer ce qui te retient encore? das aufzugeben, was dich noch festhält? Qu'est-ce qui te retient? Was hält dich fest? Qu'est-ce que qui retient ton cœur? Was hält jetzt dein Herz fest? Tu peux renoncer à cela. Du kannst das aufgeben heute Morgen. Ferme tes yeux. Schließe deine Augen. Là où tu commences à détester la chose en question. Da, wo du bist, fang an, diese Sache zu hassen. Commence à détester cela. Fang an, diese Sache zu hassen. Et donne la place à Jésus. Und gib Jesus den Platz. La place que tu donnes à la chose. Den Platz, den du dieser Sache gegeben La place hast que bis tu donnes à la jetzt. sexualité. Ja, den Platz, den du zur Sexualität gegeben hast. Den Platz, den das Geld gehabt hat. Commence à remplacer Jésus. Fang an, diesen Platz für Jesus zu geben. C'est pas beaucoup de personnes qui sont prêtes à renoncer. Je te supplie sur ce chemin que tu veux choisir. Que je sois prêt à renoncer. Je te supplie, Seigneur. Je te supplie, Seigneur. Aide-moi, Seigneur, à te considérer plus que tout ce que je peux avoir sur la terre. Parce que je donne la priorité à autre chose. Cela me sera difficile, Seigneur, lorsque toi tu me demandes à renoncer à certaines choses, à abandonner cela. Qu'est-ce qui peut me séparer de ton amour? Aide-moi, Jésus, de ne pas courir en vain et de perdre la couronne éternelle, la couronne de vie. Je te supplie, dans le nom puissant de Jésus. Je vais prier. Ich bitte, Seigneur, merci pour ce message. Herr, ich danke dir für diese Botschaft.
Nous ne voulons pas te suivre comme des spectateurs, Wir wollen dir nicht nachgehen wie einfach Fans, mais nous voulons te suivre comme ceux qui ont été sélectionnés à la course sondern wir wollen dir nachfolgen wie diejenigen, die ausgewählt worden sind et qui n'abandonneront pas jusqu'à la fin. und die nicht aufgeben werden bis zum Ende. Nous voulons te suivre comme les Élis. Wir wollen dir nachgehen wie die Auserwählten. Nous voulons te suivre comme ceux qui te considèrent plus précieux que tout. Wir wollen dir nachgehen wie diejenigen, die dir wertschätzen. Seigneur Jésus, Herr Jesus, aide-nous à comprendre ce que tu attends de nous. hilfe uns zu verstehen, was du von uns Que nous erwartest. ne plus résister à cause des difficultés, Und schenke uns einfach Ausdauer zur Zeit, à cause des choses éphémères dass wir nicht mehr fallen wegen Sachen, die gar qui nicht passeront comme le ewig vent. sind, die aber dann Mais vergehen werden. aide-nous à te donner la place qu'il faut. Hilfe uns, dir den Platz zu geben, Afin que le jour que tu vas revenir, damit, wenn du zurückkommst, tu trouves en nous la vraie foi. dass du in uns den wahren Non Glauben pas ce que les hommes voient de nous, nicht was die Menschen in uns sehen, mais ce que toi tu as créé. sondern das, was du Au akzeptierst. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. On acclame pour le Lass uns Seigneur. einen Applaus geben. Est-ce qu'on peut acclamer pour le Können wir Seigneur? einen Applaus